You like water? Water's good, huh? Good stuff, huh? Julie, tu aimes le spaghetti? Tu aimes le spaghetti? C'est bien? Good stuff, huh? Oui. C'est possible de dire bonjour maman. Julie dit bonjour maman. Bonjour maman. Merci. Say, hello, Mom. Can you do that? Say hello mom. Hello, Mama. Hello mom. Hello, Mama. Schneider, elle aime le spaghetti 7:30 aussi. tomorrow. We're leaving instead of 8:30. Okay. 7:30. We're leaving tomorrow instead of 8:30. Schneider, elle aime le spaghetti. Regarde, regarde comme il mange. Allô maman. Hello maman. Julie, dis hello maman. Allô maman. Oh, good. Merci.